Dyma fideo i chi i ddangos y wahaniaeth rhwng yr aseiniadau nawr yn symud ymlaen. Felly o wythnos nesaf, yn 9 ar 20, mae'r aseiniadau yn mynd i fod bach yn wahanol. Felly fi eisiau dangos i chi beth sydd wedi newid. Nawr, bydd eich sgrin chi'n edrych bach yn wahanol i rai fi, achos rydw i'n athrawes ar admin y pethau, ond ar gyfer y fideo yma, bydd e ddim yn gwneud wahaniaeth i chi, bydd chi dal yn gallu gweld beth rydw i'n gallu gweld. Nawr, mewn pob aseiniad symud ymlaen, mae yna link fan hyn i'r wythnos, mae tag fan hyn ar gyfer yr wythnos. Os chi'n mynd lan y top, rydych chi'n gallu gwneud filter. Tu fewn fyna, wythnos 1, a mae'n dangos dim ond yr aseiniadau o'r wythnos yna. So mae hwnna'n helpu, achos mewn yr aseiniadau, mae llwyth ohonyn nhw mewn rhestr, hir iawn. So mae hwnna'n mynd i helpu ni fod yn drefnus. Mewn pob aseiniad, mae'n mynd i fod yn edrych yn debyg i hwn. Wrth gwrs, mae'n dibynnu ar oedran y plentyn, mae'n dibynnu ar y blwyddyn. Bydd y bach yn wahanol, ond bydd gan pob blwyddyn un grid a 4 pwnc mewn. So mae'n y grid fan hyn, sef yr un o blwyddyn 4. Os ni'n gwasgu ar hwnna, rydych chi'n gallu gweld, mae gen i link fan hyn ar gyfer y playlist, so y peth sydd ar y restr chwarae sydd ar YouTube, o'r holl cyflwyniadau yr wythnos yna. Mae hefyd y grid yr wythnos, o'r pob tasg mewn un lle ar grid, fan hyn. Nawr mae pob bocs sy'n melyn yn meddwl bod y plant yn gwneud hwnna yn y dosbarth a nid gatref. Os dydy eich plentyn ddim yn dod nôl i'r ysgol am y 2 wythnos nesaf, bydden nhw'n wneud hwnna gatref ac mae'r cyflwyniadau gyda nhw, dyma'r links eto, dyma'r cyflwyniadau ar gyfer y tasgiau felyn, y rai sy'n wneud yn yr ysgol, a wedyn mae rai cyflwyniadau ar gyfer pynciau arall gatref, oherwydd o'n i'n teimlo oedd y angen bach o esboniad o'r tasgiau. Hefyd sydd fewn y tasg y grid, fi'n dweud mae'n aseiniad, dwi ddim yn aseiniad, mae jyst ffordd o'n i roi e i chi, ond does dim rhaid i chi cwblhau unrhyw beth mewn yr aseiniad yma. Mae 2 PDF mewn yr aseiniad hefyd. So dyma'r pecyn, sef y peth rydych chi wedi bod yn pigo lan o'r ysgol trwy'r wythnos. Nawr, ni wedi rhoi e fan hyn achos falle byddwch chi'n teimlo chi ddim eisiau dod i'r ysgol i pigo unrhyw beth lan, chi eisiau aros gatref, ond byddwch chi'n hoffi i printio fe off gatref a'r graffu fe yn lle cwblhau pethau ar-lein. Felly mae e fan hyn i chi popeth mewn un lle, a chi jyst yn gallu printio fe off. Yr un peth gyda'r pecyn ychwanegol, mae hwn yn am gyfer y 2 wythnos. So mae hwn i chi, os chi'n teimlo bod chi angen tasgau ychwanegol, rhywbeth bach o hwyl i wneud gyda'r plentyn, neu chi eisiau weithio ar ei sillafu, unrhyw beth fel hwnna, mae nhw mewn yr un ychwanegol. Dim ond wythnos 1 bydd hwn yn mynd mas, achos mae'n cymryd dros y 2 wythnos. Nawr, bydd pob aseiniad wythnos 1 yn mynd, fel fi'n dweud, yn mynd mas ar y 9 ar 20. Mae angen cael nhw mewn wythnos, so erbyn y dydd Sul ar ôl, bydd pryd mae angen dod mewn, a wedyn y dyddiad Cau yw'r wythnos ar ôl hwnna. So bydd gan chi pythefnos i cwblhau'r aseiniad. Ar ôl y dyddiad yma, byddwch chi'n methu rhoi unrhyw beth mewn, ond os chi eisiau, chi'n gallu e-bostio fe i'ch athrawes. Right, a wedyn, chi'n colli'r ffilter pan chi'n dod mas, na i roi yn ôl ymlaen. Gyda cyfnod allweddol 2, y tasgau maths yma roeddech chi wir yn hoffi. Felly un o'r tasgiau pob wythnos yw quiz bach ar Microsoft Forms. Un tasg yw yr un peth, ond mae 3 wahanol ffordd o wahaniaethu o ran y lefel mae e. Felly byddwch chi'n just yn clicio mewn iddyn nhw ag agor nhw lan a just cwblhau nhw
fyna, a maen nhw'n marcio nhw'n syth i chi hefyd. Gyda'r y rai arall, so mae 4 pwnc, so dan yr un na'n mynd mewn i Cymraeg, mae 3 tast i fewn pob pwnc. Mae'r link i'r playlist fan hyn i chi, gyda pob cyflwyniad, ond hefyd mae link ar gyfer y tasgau, cyflwyniadau, y tasgau sy'n perthnasol i'r pwnc. So rydyn ni wedi rhoi y fwyaf ni'n gallu i helpu chi. Os ydych chi eisiau help i wybod sut i cwblhau yr aseiniadau yma, mae fideo arall ar YouTube yn dangos hwnna i chi. So ewch chi edrych ar hwnna, bydd yn gallu helpu chi. Felly, bach o recap nawr, so rydych chi'n gallu gwneud ffilter o'r aseiniadau mwyn ffeindio y rai yn fwy gyflym. Rydych chi hefyd yn mynd i gael un i bob pwnc, falle cwisiau maths, a bydd 1 grid ym mhob wythnos. Mae'r playlists a'r link i'r fideos tu fewn pob aseiniad. Bydd nhw'n mynd mas ar y dydd Llun pob wythnos, cau mewn yr wythnos ar ôl, a wedyn, bydd angen ddod mewn yr wythnos ar ôl a cau mewn y bythefnos ar ôl. Fe cofiwch os ydych chi'n stuck gyda unrhyw beth, angen help gyda'r tasgiau neu unrhyw beth fel hwnna, chi'n gallu e-bostio eich athrawes. Mae'r e-byst pawb ar ein wefan, a mae'n pob y pack rydyn ni wedi anfon mas o ran y user guide a pethau fel yna i'ch helpu chi. Os unrhyw beth technegol chi'n cael trafferth gyda, chi'n croeso i chi e-bostio fi, Mrs Lord dwi, a fi'n mwy na hapus i'ch helpu chi. Diolch yn fawr am wrando. Gobeithio gewch chi penwythnos